Hmo no peb noj ib pluag mov tshwj xeeb tshaj plaws no cov nqaij no na. Tsis yog kwv tij zoo tij, peb tsis muab rau noj. Nyob teb chaws no yog qhov qab tshaj plaws na. Tej mas, ob pom, ob pom, zaum mas tua ib phom xwb os. Tseem no me. Qhov ntawd twb yog qhov qab mas tus ntxhiab na na. Es tus ntxhiab na yom, tus ntxhiab mab yom. Peb tsis ntsib peb ces no.